Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv uas yog Maiv Huas xeem Hawj kuv zoo siab uas tau rov qab los ntsib nej nyob rau zaj neej neeg no thiab. Zaj neej neeg no sau los ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Koj kuj tau sau koj zaj neej neeg no los rau kuv muab tham qhia rau peb ib tsoom tub ntxhais hluas, kom peb cov tub ntxhais hluas ho txawj hlub txawj hwm niam hwm txiv. Thiab koj kuj hais ntxiv hais tias koj cia siab thiab koj zoo siab hais tias koj zaj neej neeg no yuav pab tau tej tub tej ntxhais kom yuav txawj hlub niam hlub txiv tsis txhob coj zoo ib yam li koj. Nws hais li no hais tias, nyob rau xyoo 1995 thaum lub sij hawm ntawd, kuv tab tom muaj hnub nyoog 9 xyoos txwm nkaus. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsuas muaj kuv ib leeg xwb. Thaum peb tseem nyob rau Thaib teb lub zos Nas Phaus, kuv tseem yau yau. Thaum lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm uas tib neeg tab tom yuav npaj tus mus Amelikas los mus, cov yuav rov qab mus Nplog teb los kuj yuav rov. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txiv kuj tau mob hnyav kawg nkaus. Yog li ntawd peb los kuj tseem txom nyem thiab. Kuv niam kho kho tsis tau ces kuv txiv thiaj li tau tso kuv niam wb tseg lawm. Tom qab uas kuv txiv tso kuv niam wb tseg yuav luag muaj ib xyoos. Tom qab ntawd los cov kwv tij lawv kuj tuaj mus rau Amelikas teb zom zaws. Yog li ntawd kuv niam thiaj li tau txiav txim siab hais tias coj kuv caum cov kwv cov tij tuaj mus nyob rau sab teb chaws Amelikas. Thaum lub sij hawm uas peb tuaj txog ntua rau tim teb chaws Amelikas no tau tsis ntev, kuv niam kuj txom nyem thiab, tab sis kuv niam yeej mus ua dag ua zog. Kuv niam yeej khwv tau me ntsis nyiaj, yog li ntawd kuv niam thiaj li xa kuv mus kawm nyob rau ib lub tsev kawm ntawv uas yeej zoo zoo kawg nkaus. Vim hais tias kuv niam muaj kuv ib leeg xwb, ces kuv niam yeej ua txhua tsav txhua yam txhawm zias rau kuv. Tsis hais yam dab tsi, yam khoom loj khoom me uas kuv ntshaw kuv xav tau los kuv niam yeej yuav rau kuv tag nrho. Thiab kuv niam hlub kuv heev. Tuaj txog rau teb chaws Amelikas no, kuv niam kuj txiav txim siab coj kuv wb mus ntseeg Vajtswv. Ces kuv niam yeej hlub hlub kuv heev, tsis hais lub sij hawm uas kuv muaj kev nyuaj siab mob plab dias hau los kuv niam yeej yog tus uas thov Vajtswv pab rau kuv thiab saib xyuas kuv txhua lub sij hawm. Tom qab ntawd thaum kuv tau ncaim kiag ntawm kuv niam tuaj mus kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv ntawd, ces kuj los yog kuv kuj mus pw mus nyob kiag rau ntawm lub tsev kawm ntawv ntawd lawm thiab. Kuv cia li tuaj mus poob tau ib co phooj ywg. Kuv cov phooj ywg ntawd muab hais los yeej tsis yog ib co phooj ywg zoo tsim txiaj, vim lawv nyiam haus dej haus cawv, haus luam yeeb thiab ua si. Yog li ntawd kuv nrug deb ntawm kuv niam tuaj nrog lawv nyob, ces peb niaj hnub niaj hmo ua ke, peb txoj kev kawm ntawv ces tsawg tsawg xwb, qhov peb ua si ces yog qhov uas loj tshaj plaws. Kuv yeej cia li tsis nco qab txog kuv niam li lawm, thiab kuv yeej tsis nco txhawj hais tias tsam kuv niam khwv khwv es tsis muaj tus pab kuv niam thiab tej nyiaj txiag kuv niam xa tuaj rau kuv siv, es ntshe kuv niam yuav khwv khwv mus ua dag ua zog. Kuv yeej tsis paub hlub txog kuv niam li lawm. Kuv tsuas paub hais tias mus haus dej haus cawv thiab ntshaw yam twg los ua kom tau yam ntawd. Kuv siv sij hawm rau kuv txoj kev kawm ntawv, ces ib hnub no tsuas yog 3 mus rau 4 xuab moos xwb. Dhau li ntawd ces yeej yog mus ua si nrog tej phooj tej ywg lom zem vab vab rau ub rau no. Thaum twg yog hais tias kuv li nyiaj siv tag lawm, ces kuv tsuas paub hu xov tooj mus rau kuv niam hais tias kom xa nyiaj ceev ceev tuaj xwb. Txawm kuv niam yuav muaj thiab tsis muaj los kuv niam yeej tsis nroo ib los. Kuv niam twb tsis txawj ntaub txawj ntawv, twb tsis txawj lus, kuv niam twb tsis paub mus ua hauj lwm kom tau nyiaj ntau. Lub sij hawm peb tuaj nyob rau teb chaws no, kuv niam yog ib tug neeg nquag nquag kawg nkaus. Kuv niam txoj hauj lwm ces tsuas yog niaj hnub mus ua Meskas zog de txiv. Thaum twg yog tias Meskas tsis muaj dab tsi rau kuv niam ua lawm, ces kuv niam kuj mus pab lawv cub mov tim tej tab laj tshav puam, thiab mus pab lawv pav zaub muag tim tej tab laj tshav puam xwb. Kuv niam khwv kawg nkaus li, tab sis txawm li ntawd los kuv niam yeej tsis nroo ib los rau kuv hais tias kuv niam sab, thiab kuv niam yeej tsis nroo ib los rau kuv hais tias kuv niam khwv thiab kuv niam sab li. Kuv ces tsuas paub qhov hais tias ua si thiab noj haus lom zem ntws, nyiaj tag ces hais kom kuv niam xa tuaj rau kuv xwb. Yog kuv niam xa tau raws li kuv lub siab ntshaw, raws li kuv lub siab xav, ces kuv hais lus zoo rau kuv niam thiab. Yog kuv niam xa tsis tau nyiaj tuaj raws li kuv lub siab ntshaw thiab kuv lub siab xav ces kuv cem kuv niam, cem qhov kom phem thiab qhov kom mob tshaj plaws rau kuv niam xwb. Kuv yeej tsis muaj ib lo lus zoo yuav hais rau kuv niam li lawm. Kuv ncaim kuv niam tuaj nyob tau ob xyoos ntau nrug deb ntawm kuv niam. Tam sim no kuv mam paub hais tias lub sij hawm ntawd kuv niam nco kuv heev. Muaj qee lub sij hawm uas kuv siv nyiaj tag kuv hu mus rau kuv niam, kuv niam txais nkaus lub foos xwb, kuv niam lub suab quaj rhi hauv lub foos tuaj hais tias, Me ntxhais, koj mus nyob no zoo li cas, koj puas nyob zoo? Es koj niam niaj hnub thov Vajtswv pab rau koj. Tab txawm kuv niam yuav hais tej lus li ntawd rau kuv los kuv yeej tsis mloog. Kuv yeej hais kiag kuv zaj tuaj hais tias nyiaj tag lawm kom xa nyiaj tuaj xwb. Kuv yeej tsis nug txog hais tias, Niam, koj puas nyob zoo? Koj ib leeg xwb es koj txhob khwv khwv. Kuv yeej tsis hais ib lo lus txhawb kuv niam lub zog, thiab kuv yeej tsis nug txog hais tias kuv niam nyob zoo li cas noj li cas. Tsuas muaj kuv niam xwb uas thiaj hais rau kuv hais tias kuv puas nyob zoo, kuv niam txhawj txog kuv, thiab kuv niam thov Vajtswv ntuj foom koob hmoov rau kuv txhua txhua hmo thaum kuv niam yuav pw. Kuv niam nco ntsoov kuv nyob rau hauv txoj kev thov Vajtswv, tab sis ntawm kuv feem mas kuv yeej tsis nug txog kuv niam ib los li. Kuv niam khaub khaub hlab kawg, kuv niam tsis muaj ib daig zoo nrog luag tej hnav. Kuv niam yeej tsis tau nrog luag mus ib lub party. Kuv niam yeej tsis muaj ib lub sij hawm yuav tau so. Lub sij hawm uas kuv niam tau so ces yog lub sij hawm uas hnub vas thiv uas kuv niam mus tshawj xwb. Kuv niam tej nyiaj txiag uas kuv niam mus ua zog es tau los ces kuv niam kuj muab them me ntsis nqi vaj nqi tsev thiab muab xa tuaj rau kuv tag xwb. Ntawm kuv niam tus kheej muaj tej lub sij hawm kuv niam twb tsis muaj txog ib duas. Muaj tej hnub kuv niam mus ua zog, kuv niam ntim ib thooj mov luaj nrig, thiab kuv niam hau tau ob lub qe nqa mus noj xwb. Kuv niam mus tshawj, kuv niam hnav khaub hlab hnyo. Kuv niam hnav kuv niam tej khaub ncaws ces yog tej khaub ncaws khib nyiab uas cov neeg nplua nuj luag muab coj tuaj pub rau cov txom nyem hnav xwb. Kuv niam mus txog tod tshawj, cov niam xib fwb uas nyob rau hauv tshawj lawv kuj hlub hlub kuv niam thiab. Tej tug ces kuj yuav cev puav khaub ncaws pub rau kuv niam hnav. Ces kuv niam thiaj li tau cov niam tsev nyob tom tshawj tej khaub ncaws coj los hnav tawm rooj daim puav xwb. Tab sis ntawm kuv mas, kuv hnav cov khaub ncaws uas muaj muaj npe thiab nrov nrov npe, yam khaub ncaws twg tawm tshiab es muaj kej zoo tshaj plaws, ces kuv yeej yuav ua kom tau hnav. Kuv yeej tsis paub hlub kuv niam ib qho li. Kuv niam khwv khwv ua zog. Muaj tej hnub kuv niam kuj mus ua zog tau li 40 duas, muaj tej hnub kuv niam kuj mus ua zog tau li 50 duas. Kuv niam nqhis nqhis txiv hmab txiv ntoo los kuv niam twb tsis khuv mus yuav ib qho los noj. Kuv niam tej nyiaj kuv niam muab xa tag nrho tuaj rau kuv. Kuv mam noj haus lom zem ntws, kuv mam noj seem noj so, noj pov tseg ib nrab. Tom qab ntawd nyob rau hauv peb lub tsev kawm ntawv, peb cov xib fwb kuj tau ua ib lub koom txoos ua kev zoo siab rau peb cov tub ntxhais kawm ntawv, thiab peb cov xib fwb kuj hais tias kom caw tej niam tej txiv tuaj koom tuaj ua kev zoo siab nrog peb sawv daws thiab. Kuv yeej tsis qhia kuv niam paub txog tej no li vim kuv tsis xav kom kuv niam tuaj. Lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis muaj qhov nco kuv niam thiab kuv yeej tsis muaj qhov hlub kuv niam li. kuv ho muaj ib tug phooj ywg uas nws kawm ntawv nrog kuv ua ke thiab. Ces nws thiaj hu mus rau nws niam thiab nws txiv nkawd kom nws niam thiab nws txiv nkawd tuaj koom nws. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd los kuj ho yog cov ntseeg nyob rau hauv tshawj thiab. Nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj li tau hais rau kuv niam hais tias kom kuv niam tuaj thiab. Thaum lub sij hawm nkawd qhia rau kuv niam tag, kuv niam zoo siab kawg nkaus. Ces kuv niam txawm tuaj. Kuv niam tuaj txog rau ntawm lub nroog uas kuv kawm ntawv ntawd, ces kuv niam txawm hu xov tooj rau kuv hais tias kom kuv mus tos kuv niam. Kuv niam caij tsheb, cov tsheb ciav hlau uas yog tsheb npav ntawd tuaj xwb. Ces kuv kuj npau taws kawg nkaus rau kuv niam hais tias kuv niam yuav tuaj ua dab tsi. Kuv tsis xav pub kom kuv niam tuaj, vim kuv tsis xav kom kuv tej phooj ywg pom kuv niam. Ces kuv thiaj li mus tos kuv niam. Tab sis kuv mus tos tau kuv niam los, kuv mus tos tau kuv niam los txog rau ntawm ib qhov chaw xam roj, ces kuv txawm muab kuv niam coj los pov tseg ntawd, kuv khiav kuv los lawm. Lub sij hawm ntawd kuv tsuas xav hais tias muab kuv niam pov rau ntawd, es kuv los koom kuv lub phav dim kom tiav, kom lom zem ntws, ces kuv mam li rov qab mus muab kuv niam xa mus tsev xwb. Tsis pub kom kuv niam los txog rau tom kuv lub tsev kawm ntawv kom kuv tej phooj ywg pom kuv niam. Kuv lub siab phem kawg nkaus li, kuv ua tau rau kuv niam tu siab thiab quaj kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd kuv niam nyob ib leeg tom qhov chaw rau roj tsheb. Thaum uas kuv muab kuv niam tso pov tseg es kuv khiav los mus rau tom tsev kawm ntawv, thaum lub sij hawm ntawd kuv niam tseem nkag rau hauv hoob nab, ces kuv niam tawm los txog sab nraum no, kuv niam los nrhiav tsis pom kuv. Kuv niam yeej tsis paub hais tias kuv mus qhov twg lawm, thiab kuv niam yeej tsis paub xyov yuav mus qhov twg. Ces kuv niam cia li zaum tom lub chaw rau roj tod. Ces kuv niam cia li quaj quaj tom lub chaw rau roj tod xwb, kuv niam mus tsis tau qhov twg, thiab kuv niam yeej tsis paub yuav mus qhov twg li. Kuv niam txawj hais lo puav lus Meskas ua tab ua tauv. Ces Meskas kuj los nug nug kuv niam los kuv niam kuj tsis pom qab yuav qhia li cas thiab. Kuv niam yeej hu xov tooj rau kuv ntau ntau kawg nkaus tab sis kuv yeej tsis txais kuv niam li. Kuv yeej ua tug tsis hnov xov tooj li. Ces kuv niam thiaj li ho tshawb tshawb tau kuv tus phooj ywg ntawd niam thiab txiv li npawb xov tooj, ces thiaj hu tau rau nkawd, ces nkawd thiaj li mus tos kuv niam. Ces nkawd tos tau kuv niam ces lawv thiaj li rov qab mus tsev tag lawm xwb. Los kuv yeej tsis nug txog kuv niam ib los li, kuv yeej tsis quav ntsej txog kuv niam li. Thaum lub sij hawm ntawd los kuv kuj muaj ib tug niag hluas nraug uas yog hluas nraug Nyab Laj. Peb kawm ntawv ua ke ces wb cia li sib tham, cia li nyob ua ke thiab. Lub sij hawm ntawd los kuv tsab tsab muaj thiab, kuv ua tus me khwv khwv hnav khaub ncaws zoo zoo xwb, ces kuv tsis xav kom kuv niam tuaj es kom tus niag hluas nraug Nyab Laj ntawd ho pom kuv niam thiab. Ces kuv thiaj li muab kuv niam pov tseg li ntawd. Tab txawm hais tias kuv muab kuv niam pov tseg li ntawd tag los, tau ob peb hnub tom qab kuv tsis muaj nyiaj siv kuv rov hu rau kuv niam los kuv niam yeej tsis hais txog tej kuv muab kuv niam pov tseg ntawd. Kuv niam yeej tsis yws tsis cem kuv ib los li. Kuv niam yeej teb kuv zoo zoo hais tias kuv niam mam xa nyiaj tuaj rau kuv. Kuv ces tsuas muab lo lus los lwv kuv niam hais tias yog tsis xa nyiaj tuaj ces kuv yuav tsis kawm ntawv. Lub sij hawm ntawd tej kev lom zem, kev plees kev yig, kev haus dej haus cawv npog kuv lub qhov muag tag nrho. Kuv yeej tsis nco txog kuv niam thiab kuv yeej tsis xav txog tej kev phem uas kuv ua rau kuv niam li. Muaj ib hnub kuv thiab kuv tus hluas nraug Nyab Laj thiab wb cov phooj ywg, peb mus ua si. Nyob rau hmo ntawd peb kuj tau haus cawv ntau kawg nkaus. Kuv tus hluas nraug yog tus tsav tsheb, kuv tus hluas nraug Nyab Laj ntawd mas nws niam thiab nws txiv yuav tau ib lub tsheb rau nws. Ces kuv yeej tau nrog nws caij nws lub tsheb ua luas loj luas loo rau ub rau no. Hmo ntawd peb mus haus cawv ces peb yeej haus qaug kawg nkaus. Thaum lub sij hawm ntawd peb tawm los mus tsev ces kuv tus hluas nraug Nyab Laj nws kuj yog tsav tsheb ceev kawg nkaus. Ces nws thiaj li los tsoo nrog rau Meskas ib lub tsheb ces ua rau Wb sab kawg nkaus thiab kuv yeej tsis hnov kiag li lawm. Wb lub tsheb uas wb caij mus ces taub hau yeej zuav tag ntsoog tag. Kuv tus hluas nraug Nyab Laj los nws yeej tsis hnov li lawm thiab raug kiag nws ib sab taub hau. Ho ntawm kuv no ces raug kiag kuv ib sab ceg lov ntho nyob rau sab ceg sab laug. Kuv ces yeej tsis paub dab tsi li lawm. Ces lawv coj kuv los mus txog rau tom hoo maum los kuv yeej tseem tsis tau xeev li thiab. Lub sij hawm uas kuv thiab kuv tus hluas nraug wb ua tsheb mus tsoo lawv ntawd, ces kuv tus hluas nraug nws niam thiab nws txiv lawv tuaj coj nws mus lawm, mus kho rau lub nroog uas nyob ze rau ntawm nws niam thiab nws txiv lawm. Ces tshuav kuv, ces kuv thiaj li tau mus pw rau tom tsev kho mob. Tab sis lub sij hawm uas kuv tsis hnov ntawd kuv tej phooj tej ywg yeej tsis muaj leej twg tuaj xauj kuv ib pliag. Kuv tej phooj tej ywg yeej tsis muaj leej twg yuav nug txog hais tias kuv zoo li cas. Thaum lub sij hawm ntawd kuv tus phooj ywg Hmoob uas nws niam thiab nws txiv nkawd yog cov ntseeg nyob nrog kuv niam lawv ib lub lav ua ke, nws thiaj li hu mus qhia rau nws niam thiab nws txiv, ces nws niam thiab nws txiv thiaj qhia rau kuv niam. Lub sij hawm uas nws niam thiab nws txiv qhia rau kuv niam ntawd, ua rau kuv niam quaj thiab kuv niam ntshai thiab kuv niam poob siab kawg nkaus. Kuv niam hu tag nrho mus rau cov ntseeg nyob tom tshawj kom sawv daws thov Vajtswv pab rau kuv. Thiab lub sij hawm ntawd los kuv niam kuj tsis pom qab yuav tuaj nrhiav tau kuv thiab, ces kuv niam thiaj li thov xib fwb thiab niam xib fwb uas nyob tom tshawj thauj kuv niam tuaj. Thaum lub sij hawm ntawd kuv niam tuaj txog ces lawv twb muab kuv sab ceg rub rov qab rau lawm, tab sis mas lawv tseem tsis tau muab phais. Tiag tiag ces kuv sab ceg no yeej tus pob txha yeej dam daws lawm, tab sis lawv yuav tsum muab rub kom ob tug pob txha los sib ncaj tso lawv mam li tso tus hlau rau. Lub sij hawm uas ua tsheb sib tsoo ntawd los kuj raug kuv ib ce ces nqaij daim tawv to qhov me ntsis me ntsis kuv kuj los los ntshav kawg thiab. Kuj ua rau kuv lub cev no tsis muaj ntshav lawm thiab. Ces kuv yeej sab kawg nkaus li. Kuv niam twb tuaj nrog kuv nyob tom tsev hoo maum tau ib hnub ib hmo lawm. Ces tag kis ntawd yog hnub ob ces kuv twb xeev me ntsis. Lub sij hawm ntawd kuv cia siab hais tias kuv tus hluas nraug los yuav tsis raug mob, thiab kuv cia siab hais tias thaum kuv xeev los kuv tej phooj ywg ntshe yuav nyob vij vog kuv. Kuv tej phooj ywg uas nrog kuv haus dej haus cawv los lom vab vab, thiab nrog kuv haus luam yeeb ncho pa lwb lug ua ke, es ntshe lawv yuav tuaj zov kuv tuaj saib kuv. Tab sis mas nws tsis zoo li qhov kuv xav kiag. Thaum kuv tsim dheev los, kuv maj mam rua kuv lub qhov muag, kuv ntsia ntawm kuv ib sab npoo txaj ua cas kuv niam zaum kua muag poob dawb vog, ntsej muag tuag tag, thiab kev quaj kev hu Vajtswv pab. Thaum lub sij hawm ntawd muaj ib tug doctor uas yog poj niam, nws kuj zoo siab heev, nws kuj los hais rau kuv hais tias, ua Vajtswv tsaug, qhov Vajtswv teb koj niam tej lus thov. Thaum koj niam tuaj txog ntua, koj niam yeej thov Vajtswv rau koj txhua txhua 5 nas this twg koj niam yeej thov Vajtswv rau koj. Es ua Vajtswv tsaug qhov uas koj tsim thiab koj xeev rov qab los. Tiag tiag mas thaum lub sij hawm kuv ua tsheb tsoo ntawd ces nws tsoo deeg muaj ceem heev, ces tej zaum yuav raug kuv cov hlwb me ntsis ces thiaj li ua rau kuv tsis nco qab. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom me tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, kuv qhia rau nej hais tias txoj kev hlub uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, ces yeej tsis muaj leej twg yuav muaj txoj kev hlub npaum li uas yog yus leej niam lawm os mog. Lub sij hawm ntawd kuv xam kiag ib puag ncig nyob rau hauv hoob uas kuv pw ntawd, saib puas pom kuv tej phooj tej ywg, tab sis tsis muaj ib tug twg li. Pom kuv niam zaum tib tug kua muag ntws si. Sij hawm ntawd kuv thiaj paub hais tias txoj kev hlub uas hlub yus tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no ces yeej yog yus niam xwb. Dhau ntawm yus niam lawm ces yog yus txiv xwb os mog. Tab txawm hais tias yav tag los kuv yuav ua phem npaum li cas rau kuv niam, los kuv niam yeej tsis suav txim rau kuv li. Kuv niam yeej tsis hais txog ib los txog tej kev uas kuv ua phem rau kuv niam ntawd li. Kuv niam yeej hlub kuv thaum kuv ntsib teeb meem, thaum kuv muaj mob muaj nkeeg, tus yuav poob kua muag rau kuv ces yog kuv niam xwb. Ho nyob li ntawm kuv tej phooj ywg ces ntshai li ntshai. Kuv hu foos mus rau ces twb tsis txais foos li lawm thiab. Lub sij hawm ntawd thiaj li ua rau kuv lub siab no tig los pom txog kuv niam txoj kev hlub. Sij hawm ntawd kuv thiaj li quaj, thiab kuv thiaj li thov txim kuv niam. Kuv niam puag nkaus kuv rau hauv kuv niam lub xub ntiag, kuv niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, niam yeej ib txwm tsis rau txim rau koj, vim niam paub hais tias niam lub neej tsuas muaj koj ib leeg xwb. Tab txawm hais tias niam yuav muaj coob coob leej es nej yuav muaj ob peb tug nus muag los niam yeej yuav hlub ib yam nkaus. Tab sis hauv niam lub neej niam tsuas muaj koj ib leeg xwb, es yog niam tsis hlub koj es niam yuav mus hlub leej twg? Kuv niam zam txim rau kuv tag txhua yam. Lub sij hawm ntawd haj yam ua rau kuv quaj thiab haj yam ua rau kuv hlub kuv niam tshaj qhov qub. Kuv ras dheev txog hais tias, ua cas lub neej no kuv twb tsuas muaj kuv niam ib leeg xwb, ua cas kuv yuav tsis txawj hlub kuv niam? Ua cas kuv lub neej no es kuv niam ua me kab me noog cawm kuv puag thaum kuv me me uas kuv txiv tuag tso kuv niam wb pov tseg, es kuv niam pus pus kuv tuaj txog rau teb chaws vam meej. Kuv niam ruam ruam, kuv niam twb tsis paub ntaub paub ntawv, twb tsis paub mus ua hauj lwm khwv nyiaj khwv txiaj los kuv niam tseem mus ua dag ua zog xa kuv mus kawm ntaub kawm ntawv. Es kuv niam ua txhua yam txhua tsav zoo rau kuv lub neej los ua cas kuv tsis txawj hlub kuv niam li? Lub sij hawm ntawd kuv kuj pw hauv tsev kho mob. Thaum lub sij hawm ntawd kuv sab ceg los kuj phais tag lawm thiab, kuj tso tus hlau rau ces tos kom kuv ho mus taus kev ces tawm los mus tsev xwb. Kuv yim xav, kuv yim rov qab rau txim rau kuv tus kheej. Thaum lub sij hawm kuv pw dai ko taw ncuv rau tom hoo maum, ces kuv thiaj li thim xav ib yam zuj zus tuaj mus tej kev phem uas kuv ua rau kuv niam. Tab txawm li ntawd los kuv niam tseem hais rau kuv hais tias tsis ua cas, kom kuv tsis txhob xav dab tsi ntau ntau. Ntawm kuv niam, kuv niam yeej tsis chim rau kuv ib qho me me li, kom kuv zoo tsuag tsuag es wb yuav los mus tsev. Ib tsoom phooj ywg tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, uas nej sawv daws tseem muaj leej niam los yog leej txiv, thov kom sawv daws ho hwm leej niam thiab leej txiv txoj kev hlub. Vim yog muaj yus niam thiab yus txiv yus thiaj muaj txoj sia nyob rau lub ntiaj teb no, thiab vim yog muaj yus niam yus txiv ua kab ua noog cawm yus, yus thiaj muaj txoj sia loj hlob los. Es thov kom nej ntsia nej niam thiab nej txiv tam ntua lub ntuj. Es kuv vam thiab cia siab hais tias kuv zaj neej neeg los yog kuv lub neej uas kuv ua tsis zoo rau kuv niam no, nws yuav yog ib qho kev kawm rau nej sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav kawm tau qee yam uas nyob rau hauv kuv lub neej no thiab. Es thov kom sawv daws ho hlub hlub leej niam thiab leej txiv thaum yus niam thiab yus txiv tseem muaj txoj sia nyob. Yog thaum tsis muaj txoj sia nyob lawm ces txawm yus yuav hlub npaum li cas los yus yuav hu tsis tau rov qab los lawm mog. Tam sim no kuv niam tseem muaj txoj sia nrog kuv nyob. Tam sim no los kuv kuj yuav txiv lawm thiab. Kuv kuj muaj plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais. Yog li no thiaj li ua rau kuv paub hais tias txoj kev uas yus ua ib leej niam es yus hlub yus tej me nyuam npaum li cas. Niaj hnub no kuv kuj hlub kuv cov me nyuam kawg nkaus. Kuv hlub kuv cov me nyuam ib yam li kuv niam hlub kuv thiab. Thiab kuv cov me nyuam los lawv kuj mloog lus kawg. Kuv niaj hnub muab kuv txoj kev npam thiab kuv niaj hnub muab kuv sab ceg ua dam no los ua ib tug qauv qhia rau kuv tej me nyuam hais tias kom yuav tsum hwm niam hwm txiv, kom yuav tsum hlub yus niam thiab yus txiv es yus thiaj li tsis npam. Niaj hnub niam no kuv kuj cia kuv niam nyob rau hauv lub vaj lub tsev zov kuv tej me nyuam zov vaj zov tsev. Kuv thiab kuv tus txiv wb yeej muaj hauj lwm zoo, wb kuj muaj nyiaj hli ntau thiab. Niaj hnub no kuv rov qab los hlub kuv niam pauj txoj kev phem thaum ub kuv ua rau kuv niam. Tab txawm kuv yuav ua zoo npaum li cas pauj npaum li cas los zoo li kuv lub siab yeej tsis zoo, thiab yeej ntxuav tsis tau tej kev phem thaum ub kuv ua rau kuv niam. Tiam sis kuv kuj zoo siab qhov kuv niam tseem muaj txoj sia nyob, es kuv tseem tau pauj kuv niam tej txiaj ntsig uas kuv niam hlub kuv thiab kuv niam ua zoo rau kuv. Ib tsoom phooj ywg tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, zaj neej neeg tuaj ntawm tus niam tsev nyob sab teb chaws Amelikas tuaj, kuv tsuas muab tham los tso tseg txij li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias zaj neej neeg kev hlub ntawm kuv leej niam no yuav hloov tau peb cov tub ntxhais hluas qee leej qee tus. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, kuv uas yog Maiv Huas xeem Hawj kuv los ntsib nej tso tseg txij li no xwb. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho muaj tej zaj neej neeg uas xav tsim kho peb tej tub ntxhais hluas lub siab lub ntsws, los yog xav muab qhia rau peb ua kev kawm los kuj sau ntawv tuaj rau kuv tau thiab. Kuv zoo siab yuav muab coj los nthuav tawm txim kho peb lub neej Hmoob mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua. Pauj lub sij hawm thaum me nej khwv kuv no, kuv niam kuv txiv hnub no nej laus, nej ua tsis tau, kav tsij los mus zaum so.